אשא עיני אלי אדיני יבוא עזרי מעם אדוני זה שמיים וארץ אל יתן לעמוד רגליך על ינום שומרך אין אלוהים לא יישן שומר ישראל אדוני שומרך אדוני צילך על יד ימינך יום השמש לא ירקיעך אך בלילה אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני שמע בקולי תן אוזניך קשובות לכל תחנוני עם עוונות תשמורי אדוני מהמות כי מכנסה לך לדבר יגיד איתי אדוני כי בית נפשי מדבר אוכלתי נפשי לאדוני שומרים לבוקר שומרים לבוקר יכן ישראל אדוני כי אדוני חסד והרבה מופדות ועובדי ישראל מכל עוונותיו הקדוש ברוך הוא השם יברך את כל חיילי צבא ההגנה לישראל ישמור את כל כוחות הביטחון ישמור את כל החטופים ישמיד את כל אויבי עמך ישראל המה קעו ונפלו וחוקמו ונתעודד חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה קדוש ברוך הוא ישלח להם דום לב לכל שונאי ישראל יפיל אותם מטה מטה ישמיד אותם ויתן לעם ישראל ניצחון גדול חיים טובים אריכות ימים ושנים והצלחה לכל החיילים לכל בית ישראל ששום יהודי לא ייפגע הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו אלף המגן וכן יהי רצון ונאמר אמן